kastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan tiragsak. Tao akmat. Ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat nga adaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Mario at taga Isabela, nga iti agdama kat adda ijay South Korea. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Rufin, Kajente, Ganela, Casinilio, kan Apostol family ti Aurora Isabela. Bautista, Cardona, Remigio, kan Salcedo family, kastamat da Romel, Respicio, kan Ferdinand Cardona iti Japan, from Rochelle Bautista ti Killing Rojas Isabela. Lakay ko ni Reynaldo Jose, anak ko ada Jo Marie kan John Ray, from Josephine Jose ti Asingan, Pangasinan. Shout out kada Estrella Calci, Arlene Palentino, Corazon Balaan, Nelfe de los Reyes, Heidi Danica Mayumis. Kakabsat ko adaleti, Susan, Josie, Rosie kan amin a Gutierrez family, Timino Sikwan San Quintin Pangasinan. Anak ko ada Jack, Ivy, Yeng, Rochelle kan J.R. Gutierrez from Mariel Gutierrez. Tejada family, kakabsat ko ada Esmeralda, Jordan, Elmer, John Rex kan Nemilson. In-laws ko ada Maricel, Rowena kan Rodel, Ate Lorraine, Emily Joy and family. Asawa kaninanong Mabasa kan anak mi ani Alpha Gisha from Lavinia Mabasa ti Singapore. JP Alejo, Mundo, Taberna Alejo kan Rapacon family ti Tangadan San Quintin Pangasinan.
ken Punta Santa Catalina, Ilocos Sur. Reducto family ng runa ni Eva Villaflores, Braden Mitch, Dana Celine, ken Baby Zam from AIDS Reducto. Makablaawan pa'y nila kay ko Dexter Rivera, anak ko ada Jet ken Jade, ading ko ani Ret Mina from Jasmine Rivera, Tikatar. Anak ko ani Aljon ken Zane, parents ko ada Rudy ken Elizabeth Madriaga, Zenya Rubilin, Rod Ronald ken Talia, dita Barangay Eden, San Manuel Isabela from Joanna, Kabawatan. Sabado family ti Basca Ringay La Union, parents ko ada Ernesto Bundit ken Rosepina Bana Sabado from affectionate Celio ti Namilangan, Ifugao. Advance happy birthday ti apukok ani Audrey from Juliet, Sugitan. Karikungan kan Domingo family, dananay Erlinda kan tatay Ernesto Domingo from J. Domingo. Nanay Jovita Aban kan Aban family ti Damortes Rosario La Union from Princess Rachel Basbas. Edgar Rulian family, Ray, Cherry, Noel kan Fabrien ti Pangasinan from Leonora Bautista. Dalayap, Swiscaro kan Salvador family ti Canada from Mark ti South Korea. Anak ko da Jonathan kan Jamaya Angel Paloma from Merlin, Paloma. Shout out pa'y kan ni Tatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel, Rumbawa kan Ambatali family from Melanie. Concepcion kan Asitura family, Dalin Macleo kan Marzen, Nanay Sozima Concepcion. Agraman, dagiti City Agriculture kan Bantay Ilog, especially ni Sir Rolly Dulay from Angelo Asitura Concepcion. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Mario. Dear Manang Emmy, naimbag na oras yu amin nga awan ti malabsan nang runa kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklangan itinagan a Mario Manang. Tubuak iti Isabela, ngam iti agdama kat addaak dito'y South Korea. Sa nga pulo kat upat kami nga agkakabsat, manalon ti amak, kat agtagtagibalay ni nanang ko. Narigat ti panagbiag mi manang, iso akasapulan at tumulong kami nga agtrabaho iti talon. Dagiti mat inauna akabsat ko, makitrab-trabaho damatan manang, tapno makatulong kami iti panagbiag mi. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idaadak paylaan iti elementarya. Naimbag ta na kariing kan anak ko. Awan klasim ita, iso asaan ka riniing amasapa. Naimasak matan tinaturog, nanang. Itay pa'y nga ron nga ibagbagan ni tatang mo ariingan kan, tamapan ka kano tumulong ijay talon. Kasta ka din, nanang? Wen, iso nga agar mo sarkan anak ko, tamapan kan ijay talon. Napan mo tan nagtrabaho damanong mo. Sige nga rod, nanang. Ala, agawa am anak ko, ang mga no agungot tuman di amayon. Wen nga rod, nanang. Sapay no mabartag kat isuti ka na yun nga isidirna. Ngawan ka no pa'y ti may tultulong mi kan kuana. Bayamon anak ko. Amuyo ba't nga aburido di amayo? Tapati ti taltalunan na adagatayo kat nakasaldan. Nakauy-uyong no mabartag. Pasensya mon anak. Malakit din, ingka manganan. Kalpasan na, agpikat kan tapno makapan kamutan ijay talon. Sapay nga itakalaeng, nangaton di init. Sapay nagado ti matrabaho ita dito'y talon. Pasensya kayong tatang, naladawak ngamin anak ka rin, tawan klase mi ita. Amumot ang masapol at tumulong ka dito'y nukas na awan klasem. Si kalaeng ti may sanab na mag ang makatulong kanyak dito'y talon. Tanapan mo't nagtrabaho ita sa balid ag iti inauna kakabsat mo.
Kaya't damat siguro tagtrabaho iti sa bali tatang, tapno makatulong da kada kayo. Ti ibagam kit de, dadakkel da ngaminan. Iso ati kayat dan ti masurot. Saan abali ta makatultulong damot latta tatang? Iso asi kamaryaw, di ka agsadot-sadot. Masapol at tumulong ka ditoy, nukas ta nga awan klasem. Un tatang. Daak dito'y kusina. Umay kaman ditoy. Apay aya. Inabartot ka manen. Sa di naman tinaginumamon. Jay, ayun na pariton yaw. Ayan dakiti nalalaing anak mo. Ay katagin inanadan tarabiin. Apay aya tunggal mabartot ka kat nagiti ubing ti pagpupudutam. Kasuro, karawan pa'y serbida. Nagrigat lang arudan, ti panagbayag tayo, dito pa'y amot tumulong with the talaw. Katadamot sa bali at trabaho da saan aya. Apoy namin nagkayat dati ang trabaho, iti sa balay. Saan abali, tadakkel ti maitultulong da kada tayo. Kasla dyan may isang anak ta. Napansimrag akatulong iti kabangiba nga ili. Nagitimot kakabsat na. Agtrab-trabaho damot iti construction. Adula amin. Ikunam kitday. Liklikan da. Ti trabaho iti talon. Ala husto daitan. Mangan kakit din ta ginanakan. Rabiin kunakmat. Jakat timangan. Kahit kung ti maturang. Salahaing kakarod ang inanan. Kasta unay man ngaminad ti bartag mo. Nagkapwa ang barok. Kasla na bampandog kaunay. Nagkapwa namin iti talon, apong ulpo. Napan ko tinulungan ni tatang ko. Ay nakaasi ka pa'y Mariaw barok. Nakaubing ka anay pasungal-ngal iti trabaho iti talon. Rumbang kuma, dagiti inauna akakabsat mo ti tumultulong iti amayo. Damag ko na pandakanumat nagtrabaho iti sabali a lugar. Uwin nga ro dapong ulpo. Isa siya kung ti tumultulong ka ni tatang nukas tangawan ti klasik. Ay kaasi kayo pa'y. Amam kaday amayat kumati pa nagbiagyo ita no amude amayaw asinalwadan dagiti sa nikwayaw. Saan matadayla nagbisbisyaw tinararamit na. Kasta ka di apong? Wen barok. Karayon mo't ngagbartag jay amayaw. Aging naungaw amay nasa ni kwayaw. Kat ultimo di talunan na isa abangkag nakasalda pa yan. Kastagayam, apong ulpo. Wen, Mariaw, isuasi ka. Agawa am ti agada. Tapno makatulpos ka kat nasaya ato ti masakbayam. Ti mo tultuladan ti amayaw. Nga aging gaita kat bartek pailaan.
Nasdaawak iti dayta na amwak manang Emmy. Impagarup ko no narigat ti panagbiag mi, gapu iti kinaadumi nga agkakabsat. Ngam saan mo't gayam, takas iti nako na tilakay akaaruba mi, naalwan mo't kuma ti panagbiag mi, gapu taado kano ti sanikwami iti talon, kas kadagiti makinarya, ngam naungaw amin, gapu iti bisyo ti amami idi. Agasam ngay manang, sipod na daan akon itinakam, napuuta kon tinalaos a kinarigat ti panagbiag mi. Adda di ta nga agsida kami laang iti mantika ken asin, wenno saan, ilabay mi laangan ti kape iti innapoy, tapno makapangan kami laang. Kalpasan na, maamwak laang asigod gayam ama ko na nga addaan kami mat. Agingga iti nag-high school akon, manang Emmy. Nanang, agbakada ako makada kayo. Kahit kung amintag trabaho tunggal Sabado kan Domingo, kan tunggal awan klasik. Anya ngay at trabaho da ita anak ko. Makigapas ako mananang. Uno saan, agmulay ti mais, uno agburas iti natin. Apay, di mo kayatan ti tumulong ka ni tatang mo. Andamot tin dagiti kakabsat ko nanang. Kabailan damot tin natulungan ni tatang iti talon. Isupay ngamin ti tangdan ko nanang. Aramatik iti panagadal ko. Sa bagay, maawatan ka Mario. Kasapulan at tulungan ti bagim tapno makaadal ka. Adamot ngamin pamilya, dagiti kakabsat mo na pa nagtrabaho iti sabali a lugar. Wan nga rin nanang. Awan payag ko na mapanak agyan kadakwada, tapno matulungan dakiti panagadal ko. Pasensya am idan anak ko. Abubutan nga da sabalin a responsibilidad da, tapamilyado daket nga ruden. Maawatak matkit din nanang. Isungarod nga aramidak mat ti amin na pamuspusan tapno makataggedak. Talagang amin akayat ko ti makapagtuloy nga agadal. Pasensya amon tanda pa nagbiag tayo ha. Sipod ubing ka, riigat at alagan tinapuutam apa nagbiag tayo. Saan abali nanang? Tadamot dagiti tao anayat at tumulong kanyak tapno makataggedak. Iso asay saya atom ti trabahom anak ko. Dakkel at tulong day taken ka. Sabado man na ninton bigat. Awan di klasik. At nakanog pamulay ti mais kung nadjigayem ko. Mapan kami kano ta isupay di tangdan mi. At damot pagsayatan na manipod kinaubing ko. Tumultulong akong kanitatang iti talon. Ita, maaramat kung nagiti naadal ko iti trabaho iti talon. Manipod kinaubing ko. Kasapulan at talagang agagatak. No kayat ko ti makaadal. Saan mo't ngamin na makatulong dagiti inauna kakabsat ko. Tadamot tin pamilyada. Ken oray kaskasa no. Adalat tamot may paimak kanina nga paggastos diti balay. No kasta nga adomot ti matangdan ko. Isama sapol nga gaggagatak. Iti kasta. Matunoy ko dagiti arapaap ko. Nanang, umadanin ti graduation ko ti high school. Kan ko na di maestrami, mabalin ka no tag-exam para scholarship nga ipaidag iti nagduduma pagadalan. Kasta aya anak ko. Wan nanang, iso kayat ko kung matag-examin, tapno makapagtuloy ak iti kolehiyo.
Anak, uray ka sa ti ayat ko at tumulong ka. Talaga nga awan maaramidak. Uray makapasa ka iti scholarship. Awan lakta ti maitad mi apara allowance mo. Amumot nga adupay dagiti kakabsat mo abibiyagan mi. No saan kan makatulong ka na kami, gapo nga rod ta kolehiyo kan. Awan apulos ti maipanamnama mi maitad ka, nga uray para allowance mo laeng. Nanang? Amumot nga paghusto lang pagbiyagan tayo ti masapsapulan ti amam. Adamot pagkasapulan dagiti kakabsat mo. Naimbag nga rod ta na ikarigatam nga insakad ti panagadal mo iti high school. Sapay narigatan iti college, Nanang. Iso ano makapagtuloyak man bilang. Masapul nga ipamaysak ti agadal. Jakton pulos makatrabaho. Dayta ti kayat ko nga ilawlawag ka anak ko. No di kan makatrabaho akas ita, pangalaam ngay nga rod iti para allowance mo. Sige nga rod, Nanang. No jak maka-enroll. Sumurikak lang na permanente at trabahador ti talon. Itayin ti pagkitrabahawak ita. Pasensya kan anak. Ngam amok maawatam ti sasaadan tayo ita. Wan, Nanang. Maawatak. Nasurok ang makatawanan nga agtrab-trabaho kay iti bangkag anak ko. Adamot siguro urnong mon. Adamot na, Nanang. Gayam, ada scholarship nga idijaya ti DSWD. Iso ti panagadal iji TESDA. Kaya't ko kumamot ta agadal, Nanang. Adakan ka day ta anak ko. Tapno manayunan mo ti ammom. Kat saan nga agnanayon ababaon ng kalaangan iti bangkag. Wan nga rod, Nanang. Kahit ko di makaadal iti automotive servicing. Ay, sige anak ko. No day ta ti ammom makapasaya at kan ka. Aramidem. Tinasurok makatawan ang panagserbi kas babaunan iti bangkag manang Emmy, nagadalak iti automotive servicing iti TESDA. Napagasatan akmatman ang anakalepas, iso anakastreka kas helper mechanic iti may sa atelier. Ngam sa anak matlaang anakapagbayag ang nagtrabaho iti dayja atelier. Gapo ta idi kimapsot dayja apwesto, imakarak kat nagtrabaho ak iti construction. Adda si murutak a grupo dagiti construction workers anapan iji Kalinga. Nagtrabaho ak ijay akas roofing installer. Ngam saan laeng adita nagsardeng dagiti arapaap kumanang.
Kayat ko ti makapan iti balasiw taaw. Nang runa iti pagilyan a South Korea. Iso nga iti adadimteng nga oportunidad tapno makaadalak iti Korean language. Nagadalak kabayatan nga agtrab-trabaho kas construction worker. Ngam kaskas di nga awan swertek. Ta iti adda exam nga intuyang ti Department of Migrant Workers sa anak a nakaregister iso nga intultuloy kulatan ti nag-construction worker. Talaga nga awan namnamak idin ang makapanpay iti South Korea manang. Aging nga adda na amamok anang tedmanen kanyak iti namnama. Naimbagal daw mo. Gumatangak man. May saka ka din nagtrab-trabaho iti dayta construction? Wen? Kukwayo ka di dayta Astor? Ay, wen gayam. Siyak ni Mario. Wen Mario, kukwami. Siyak mat ni Jaja. Nagagat ka maten. Sigurado nga agad-adal ka pailaan. Nga may samirampay tagbantay iti storyo. Tumultulo nga ka talaga nga agbantay ditoy no awan klasik. Naggasat ka maten, tamakad-adal ka. Sana kas kanyak anak urapayak, iso sa anak nakatuloy nga agkoleyo. Kasta ka di? Wen? Ni, amang ano, makaistorbo akon kan ka. Saan mat? Ay, wen gayam. Ibagamon no niya jagatangam. Tapno maitad ko matan. Ni Nanang tumawag. Hello Nanang, nakaawag kayo mat. Awan anak ko, adadak sa napasamak ka ni tatang mo. Ha? Apay Nanang, anya tinapasamak ka ni tatang? Na mild stroke ni tatang mo anak ko. Anya? Naa sila tati apo anak ko, tanasaya at magtanti kasasaad na. Apay ngay talaga nga inyawag yun Nanang. Jak kayat nga isupay ti pakariribukam. San abali, tanasaya at magtanti kasasaad na. Agyaman ak narod no kasta. Pasensya kayo Nanang. Adayumot nga mintayan ti trabaho. Ngam sanda kapag danagan ditoy. Okay aklaan. Di nakamot pagdanagan anak ko. At dapat nagiti kakabsat mo akatulungak. Agannad kayo nga rod dita Nanang. Makawid ak tumutlaeng. Mabiitan. Namnamaag na ita anak. Mailiw kami matankan ka. Oray sakmat Nanang. Orayin nyo ti panagawid ko. Adumat gaya man tinaadal mo, pati Korean language. Wen tarapap ka talaga ti mapan ni South Korea. Ngamdaksang gasat, tasanak ka naka-exam iti into yung ti Department of Migrant Workers. Sapay maminsang lang iti makatawan ti exam. Iso kasla maupupay akon. Saan ka mapukawan iti namnama? Orayan ti sumarunong exam. Anya ti amom, ang mga numaysakan to kadag iti mapagasatan nga ag-examen. Naimbaglangan, tanda ka amang patpatib ka iti pakinakam ko, Jaja. Ada na panubok ti naglasatak. Ngam talaga kayat ko ti makapanjibal lasiw tao. Tapno makatulong ak iti pamilyak. Mario. Sapay na mild stroke ti amak. Sigurado asaan na makatrabaho. Kasano lang ang dananang kandag iti daduma akakabsat ko. Panubok lang dayta. Saan ka apaatiw?
Basta agkararag ka at tulungan na ka ti Diyos. Talaga ka sa aramidok, Jaja. Kat nakarkaron at imibkar ti pakinakam ko ita, taadakan ang nakasuporta kanya kas may sa agayem. Namnamaam ti tulong ko anyaman nga oras, Mario. Ikarik day ta. Jaja, ada announcement ti Department of Migrant Workers. Ada ka naman ng exam. Iso ang nagpa-register kat napagasatan akmat anaala amay sa kadagiti rinibo nga ag-examen. Ay na, maragsakan para kan ka, Mario. Kabailam day ta. Ikarkarigatak, Jaja. Katagyaman akin ka, ha? Iti pa nang patpatibkar mo kanyak. Nga masapol nga gawid akpay laeng. Tapno maipamaysak ta agripaso para iti exam. At pakadak pa lang iti kontraktor mi. Nasaya at dayta na panunot mo, Mario. Tapno maipamaysam ti ag-review. Kat amok ang makapasa ka iti dayta nga exam. Agyaman ak, Jaja. Ngam, malidaya anak met. Tano ka ano ang nagbalintan anasinged. Isumat ti panagin na dayo ta. Anya ka kadi. Kasla saan tamat laang nga agin na dayo. Tamabalin tamat ti ag-video call. Tunggal ag-sarita ta. Saan kadi? Basta saan ko maamaputad ti komunikasyon ta, ha, Jaja? Namnamaam day ta, Mario. Naimbag ta nagawid kan anak ko. Wan nanang. Kaya't kung amin nga ipamay sa tagripaso para iti umadanin nga examen iti Department of Migrant Workers. Nakaregister ak nanang. Kat may sa kadagiti napiling ag-examen. Nagsayatan nga'y anak ko. Dahito yun siya nabayagan nga inururay ko nanang. Kunak na awanin namnamak. Ngamadtoy. Napagasatan akmat. Kat sapay la ko mata makapasakit examen. Tapno makatrabaho akmatan iti balasiw taaw. Agkararag ka anak ko. Kat dawatam day ta iti apo. Aramidak day ta nanang. Aywan, kumusta nga ni tatang? Dasaya at matan anak. Ngaw saanan akas ide. Natangkan tumot ngamin ti ulo na. Talaga adi na maidyan ti agbartek. Iso day ta tinapasamak kan ko ana. Di yun panunutan day ta nanang. Basta taripatwon tayo langan anaimbag. Tapno umatidog pa iti biyag na. Baglangan, tanakagday nga kundi ti pakaangayan ti examen. Kunak no saan ko ang masarakan. Kunak no mapukawak. Tay talang ang makapanak iti dayta lugar. Diyos ko, tarabayan na ko ma. Talaga kayat ko ti makapasa. Tapno makatrabaho ako di balasiw taaw. Kayat ko ang matunoy dagiti arapap ko para iti pamilyak. Ayan nga tati building nga pakaangayan ti examen. Naskan ang makagdang ako ni Jai. Nanang, nakapasakit exam. Ay na, agyaman na kiti Diyos. Ay da, day tantibo nga dagiti sakripisyong anak ko. Nagado ti nagdalanam sakbay daytoy apasamak. Wanyard nanang, katamok. Daytoyin ti rugi ti panagbaliw ti biyag tayo. Mario. Agora yaklangan iti sumagmaman na bulan nanang.
Kalpasan na. Maamwak ton, no sa dino a lugar ti pang-deployan da kanyak. No sa dino a pagilyan, tapno ije ti pagtrabahuak. Basit lapang nagano sa nanang. Maipayan kayo ton iti nasaliwanwan na panagbiag. Agyaman kami anak ko. Tauray saan mi ana ipaay amin a pagrebengan mi kan ka. Karaman kami lataka dagiti planom iti biag. Sapay kumata adupay aparabor ti ipaay tinamarswaken ka anak ko. Ikararag ko dayta. Agyaman ak nanang. Ipatpatag kayo a pamilyak. Da kayo ti inspirasyon ko. Isong agsal sa lukagak. Para kada kayo amin dayto yung aramidak nanang. Da kayo ti makagapo. No apay ajak agsarsardang nga agsal sa lukag. Da kayo a pamilyak. Nakapasaak iti exam nga intuyang ti Department of Migrant Workers manang Emmy. Kat kalpasan laang ti 5 bulan a panaguray ko, naideployak dito South Korea kas factory worker. Ti trabaho kat may nga aircraft wing assembler. Makuna kadimtengan ti gasat ko, gaputan na pintas ti trabaho ditoy. Maipapaay ko pa'y amin na nakasapulan ti pamilyak dita Pilipinas. Siya kon ti mangpapaadal iti buridak mi nga adamot itan iti kolehyo. Nakapsutan ti amak, ngam ti importante, ada pa'y abiyag, kat mananam na pa'y amin a parabor a maipapaay ita kanyak. Sakbay agibusak ti surat ko, kayat ko nga ibinglay daytoy akapanunutak nga iso ti maysa anang patibker kanyak tapno matunoy ko ti arapaap ko. Don't wish it. Work for it. Sapay ko nga, tanakaitad inspirasyon ti padas ko manang. Katagyaman na kiti ano siyo anang isimpa, kan nang idrama iti surat ko. To'y pagayam mo, Mario. Mario, pagayam ko, pudno ti kunam anakaitad inspirasyon ti padas mo. Nang runa dagiti kasken ka nga aging gaita, ket agsak sakripisyo, tapno maipaayan dalaeng itinasaya at apanagbiag ti pamilyada. Amin nga arapaap ket magunod, basta buyugan iti kararag ken kinagaget. Mamati ak nga adupay ti ipaay ken ka ti Diyos a parabor, kas supapak ti panagsakripisyom iti naunday a panawen. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubon. Liday kan ragsa.
Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. To this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan Anel at taga Isabela. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Faisa Dagyo, Madeline Milo, Glenn Peter Sipe, Belinda Ramos, Cherilyn Herman, Josie Daguro, Marcelo Mago, Raiza Tugas, Kanyatsky Casey. Anak ko ani Dayan K. Rolyoda from Roger Rolyoda. Edgar Rulian family kan Concepcion family dita Barcelona from Leonora Bautista. Amin at Tagayakushi Therapy Center dito'y Alfonso Lista Ifugao from Hali, Mao. Lolo Generoso ken Lola Veronica Benedicto ijay barangay anak nagtipunan Quirino, Mama Hazel ken Papa Orlando Benedicto. Amin at taga P6 Duminatlo Campamento Difon Quirino from Rod Benedicto ti Fort Bonifacio, Taguig City. Makablaawan pa ni Ricky Mark Ekayan iti happy birthday from JM Almazan. Advance happy birthday kanikabsat ko Michael Castillo. Makablaawan pa da JD Gauson Gapit kan Juvelin Bauson Cariaga. Kastamot ni Auntie Lilian Barrientos Sabar iti Hong Kong from Lawrence Castillo ti Del Pilar Tagudin, Ilocos Sur. Gagayem ko ada Bingbing Garo ti Manila, LV Castro di ta Dubai, Marivic Sarte ti Macau, Helen Subia ti Hong Kong. Lakay ko ni Hildo Sugitan kan anak ko Adame Sheila kan Leslie from Juliet Sugitan. Shout out iti Mundo kan Terrenal family ti Hong Kong, Taberna Vallejos family ti Vancouver, Canada, Mundo Bulda family ti Angad Baksil Bangged Abra, Mundo Taberna kan Alejo family iti Tangadan San Quintin Abra, Rapakon kan Alejo family ti Santa Catalina Ilocos Sur from Leniki Alejo. Makablaawan pa ida Gemma Frutas, Melanie Rumbawa, Linda Pasion, Jasmine Rivera, Mariel Gutierrez, Josephine Jose, kan Chofilu Kabael. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Nel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan Anel at taga Isabela. Talo kami nga agkakabsat kat siyak ti may kadwa. Laborer iti may sa planta ni tatang ko. Kat ni nanang agtagtagibalay laeng ta iso ti mga asikaso kada kami nga agkakabsat. Makunak anarigat ti adda pa nagbiag mi manang. Ngamin, pasaray dumanon iti talo a bulan sakbay ang makasweldo ni tatang ko. Iso ang makautang kamin sakbay adumtan ti sweldo na. Siyak ti makun ko na a black sheep ti pamilyami.
Gapo iti ado akalukwan ken pakaibabainan nga impaay ko iti pamilyak, sipud pay ubingak. Sapay ko mapili mat ama idrama ti padas ko, taamok ama kaipaay adal kadagiti padak adumdumngeg iti YouTube channel yo. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak pay laeng iti elementarya, Manang Emmy. Anak, mapan ka man pa'y umutang iti bagas kan masida iti istor ni Nana Inga. Ha? Apay nanang, awan man may gatang iti kanan tayon? Saan pa'y ang nagsweldo ni tatang nyo? Saan abale, taapaman ang makasweldo, agbayad tayo matla adagos kadagiti na utang tayo. Apay nga siyak manon ti mapan umutang nanang. Adarod na panan ni manang mo, iso asikan ti mapan. Kasaritam anaimbag ni Nana Inga. Amangan no agungot tumanan, numapan tayo umutang nanang. Saan mat siguro anak ko? Tagbayad tayo mat, apaman ang makasweldo ni tatang mo. Sige nga rod nanang. Padasag no pautangan na tayo pa ni Nana Inga. Mabalin ka no ti umutang iti bagas kan masida ko na ninaanang ko. Hanya, umutang kayo banan. Nagatindog man ang tilistahan nyo dito'y tersinak. Pasensya kayo kanon, Nana. Saan pa nga ang nagsweldo ni tatang? Nga magbayad kami ka no adago sa paman nga dan kwartami. Hay, kanayon mo't lakit din nakasta. Hay, kakaas iti biyagyo. Uray kasano ti panagagawa ti amayaw. Awan lata. Nakasanaw, si kansamot ti malas iti biyagyaw. Ha? Apay amas daaw ka? Saan ay permiti kinalukom nga ubeng? Awan lat di mo mararamid apakaibabain ng ti pamilyayaw. Mapan kalagay ayam, makadisgrasya ka pa'y. Hanya nga tinapasama ki dyan na uram akalapaw dyan kasinsinmaw. Gapo iti panagay ay ayam mo iti pospuraw. Anak, nagadun din bagpagana. Naglayang asumaw. Dahil ta, ti bagbagak. Nakaububingan ka pailaang. Nakadadun ti perwisyo nga impay mo iti pamilyam. Iso aday ta. Uray kasano ti aramidan ti amam nga agtrabaho. Agregregat kayo lata. Nana Inga? Mala, ibagam, noon niya ti utangam. Taikan ka. Ngam ibagam ka ni nanang mau, ngagbayad kayo adagos. Apaman ang makasweldo ni tatang mau. Nana? Ay, awan yun. Di kay aglamuton. No awan to'y tersinak at pagutangan nyo. Kamaudyanan na bakit? Nagsweldo kami matlangan. Ay, agyaman naklakay. Talagang awan iso amin nanditi balay. Ultimo isa ang abagas. Ay, kat nangalaan yung aro diti inluto yung ita amalam. Imbaon ko ni Nel, anapan imutang iti tersena ni Nana Inga. Bagas kan masidati impaalak. Ngam, imbagamot kit din ni Nel nga agbayad tayo adagos apaman ngagsweldo ka. Naimbag man ta nagpautang pa ni Nana Inga. Naurnungan tayo manan iti utang di tersena na. Sana bale, tagbayad tayo matadagos. Mapanak to iti tersena na inton bigat. Tabayadak aminan nga utang tayo. Tapno addan to manan pagtarayan tayo, inton adda kasapulan tayo. Wan bakit tani? Kababainan. Sapay da taon ti pagchichismisan dagiti kaaruba. Gapo iti kinaloko ni Nel nga anak ta. Ay,
Diyak man amo di nga ubing. Nakaro ti kinaaliwagwag na. Uray ko man no saan ang makaaramid iti madi. Sa di naman nindayan na ya. Napan ka no na kiayayam. Sigurado na lang nga awan man ti aramidin na abasolan. Tano saan? Talaga abas no takday di nga ubing. Bakit? Alam ka, DJ kwarta iti bulsa ti pantalon ko. Ne, awan tin nalalak lakay. Apay ko mga alaak ngay, kat adamot intod mo kanya ka kwarta. Kun amok amasapol mo day jay iti papan mo iti trabaho. No, di mo inala. Sino nga? Agore ka. Ayan ni Nel. Rimwar, ang mga nadala ang di taka-aruba. Ne, aday tamot gaya man. Nel, agawa am ti umasidag ditoy. Apay ka di, tatang. Agpudno ka kanyak. Sikat tinangalay ti kwarta iti bulsa ti pantalon ko niya. Ha? Ibagam no inalam, Nel. Tapno saan tayong agpipin na basol di ti balay? Agpudno ka, Nel. Sikat tinangala? Uwan, tatang. Siyak nga rod. Anya? Agala ka pa yan iti di mo kukwa. Amom ka di pa nagtakaw day ta. No sa bali at tao tinangaramidam iti kasta, sigurado nga ipabulis da ka. Apay at tinakaw mo ti kwarta ni tatang mo. Ingatang ko iti kankanak bayat ti panagayayam ko, nanang. Anya, adamot makan di ti balay. Sa bali mo ti magatang ijerwara, nanang. Kasano, no dumawatak kada kayo, agungot kayong namin. Saan arason day tatap na agtakaw ka, Nel? Talaga ka di ka nagbalbaliw? Nakaubingan ka pa lang nang nagturod ka nga agaramid iti kalukwan? Kaya't mo, saan da ka napagadalan? Tapno saan ka namang ibabain? Ha? Ay, sana, tatang. Kaya't ko tagadal. No kasta nga rod, baliwam tinaalas nga ugalim. Sana kasta ti panang padakkelmigan ka. No saan ka pa ilang agbaliw? Talaga pagsardingan kalaangan nga agadal. Aramid ko manipod kinaubing ko manang Emmy. Takawak iti kwarta ni tatang ko. Nang runa no adda apalak nga ay ayam, dagiti ka ay ayam ko. Adda pa di aksidente na puurak ti kalapaw di kasinsin ko, gapu iti panagay ayam ko. Iso nga ibagbaga dagiti kalugaran mi, asyak kano ti mangipapa ay ti malas iti pamilyami. Ado ti mangmangag ko nga agkakasakit asasawan dagiti kalugaran mi manang. Ngamjakon imbagbaga kadananang, nang runa dagiti sasawan ni Nana Inga, no kasjay ang mapanak umutang iti tersena na. Amin dagiti agkakasakit nga ibagbagada ket jak imbaga ni nanang ko. Ayat ko laeng nga adda mautang ko akanan mi. Takas na kunakon iti damo apasat ti surat ko, kanayon ang madelay ti sweldo ni tatang. Iso ang maururnungan kami iti utang, sakbay ang makasweldo ti amak. Naglabas pa'y nga rod ti aldaw, addaak idin iti high school. Naggapuam si Kanel.
Saan ka kanumanan asimber ki eskulaan kuna ni manang mo? Napanak na kitrabaho di talon ni Mang Ben, nanang. Anya? Nagbababala nga rudan ti gradong agkara-absent ka pa'y? Sayang mo't niya mintitangdan kong agtrabaho, nanang. Iso pa may nayon iti allowance ko di eskulaan. Nga mabaybay amutan ti panagadal mo. Sapay dandani kan agturpos. Di mo latultulado ni manang mo. Kanayon nga da honor na. Sa anak mo't niya min analayang akas ka ni manang, nanang. Kasano kat lalao kam iti kalukwan ti panagadal mo? Saan mo't Saya atom ti agadal, no kayat mo ti agtuloy iti kolehyo. Day talaang ti mabalin mi nga ipatawid kada kayo nga agkakabsat. Ti panagadal yo. Iso nga ikarkarigatan da kayo apagad-adalan nga agkakabsat. Di ka agdanag, nanang. Sigurado nga agturpusak iti high school. Lakay, dandanin agturpos iti high school ni Nel. Huwag nga rod bakit? Duadan ton ka ni manang nangaday ti kolehiyo. Kabaalan tapay nga tapagadalan ida. Sigurado amarigatan ta no kolehiyo dan adwa. Pudno day ta nga imbagang bakit? Kayat kumata makaturpos ni Nel iti kurso akayat na. Ada si ti Diyos. Kabaalan tamot nga ta. Pampanunutot nga rod, no kasano ang makatulong akan ka. Itataadapay panawan, sakbay nga agkolehiyo ni Nel. Anya ti kayat mo asawan? Kayat ko ti agabrod lakay. Tapno mapaglepas ta dagiti anak ta. Kan makatulong akan ka. Tapno sumaya at matbasit ti panagbiyak tayo. Sigurado kay ti dayta desisyon mo? Wan, aging nga dapay panawan. Dadakkel mo tan dagiti anak ta. Saan kan amarigatan ang mga sikaso kadakwada? Kabailandan dagiti bagbagida. Tinasaya at bakit? Panunutom anay bagday tangaramidam. Saan ka alapdan itanyaman na planom? Ngam kasi tinakunakon. Panunutom anay imbag. Saya atong taagadal, Nel. Panunutom ti sakripisyo ti inayo di abroad. Uwan, tatang. Dandani nga rodon graduation mi. Sayang, saan na maka-attendar ni nanang iti graduation ko? Ti importante, matungpal ti arapaap na makaturpos ka. Tapno makapagtuloy ka iti kolehiyo. Sika ti pampanunutan di inam. Sa nabali dagiti kakabsat mo, taam mo mi nga agad-adal daan na imbag. Talaga nga rod nga agtuloy ak iti kolehiyo, tatang? Nel, iso nga rod ang nag-abroad di inayo, tapno da katulungak amang paadal kada kayo. Kaya't na nagbalintumot ang napintas ti masakbayam. Tatang? Iso nga idyam ko man ti barkada, kan aminen asaan ang nasayat nga aramid. Igaad mo kit di taagadal, tapno saan ang masayang ti sakripisyo ti inayo, ijabalasiw taaw.
nanang tumawag. Hello, nanang. Naimbag tayo mawag ka. Talagang awagan ka, anak ko. Takayat ka kablaawan iti panagturpos mo. Happy graduation, Nel. Agyaman anak nanang. Sayang, saan yun anay matangan ti panaggraduar ko iti high school? Ay na, anak ko. Uray awanak dita. Umanayan apakaragsakak ti panagturpos mo. Sapay ko matagtultuloy ti kinagagat mo nga agadal, anak ko. Arapaap ko nga agbalin ka asiman. Anya? Siman ko na yun, nanang? Kabalak nga ta dayta. Kat sa anak mo't ana sariri takas ka ni manang ko. Mamati ang akabaalam. Basta ipasnat mo ti agadal. Suportaran ka, Nel. Agyaman anak nanang. O sige, no dayta ti kayat yo. Ikarigatak nga rod. Saan nga taan nagastos unay ti kayat yung adalo ka kurso? Isungarod nga daak di abroad tapno matulungak ni tatang yo amang paadal kada kayo. Basta ikarin maipasnat mo ti agadal. Para mo't la iti masakbayam ti pampanunutan mi kan ni tatang mo, anak ko. Sige, ikarigatak nanang. Katagyaman nak iti panagtalekyo kanyak. Oray na gadon nakalukuan ti naaramid ko, manipod kaubing ko. Sandak apulo sa binaybayan, wano tinalikodan. Gaputa na patad kayo nga anak mi kada kami. Iso aday tati kanayon nga imulam iti panunot mo, Nel. Wan nanang, namnamaan nyo dayta. Aganad kayo dita nanang. Patpatgan kayo unay. Madama nga dak iti high school, idi na pa nagtrabaho iji balasiw tao ti inak manang Emmy. Kayat na ngamin ti makatulong ka ni tatang, kan kang runaan na, kayat na makapagtuloy ak iti kolehyo, taday ta ti tarigagay na. Nagturpusak iti high school, kat nagenrolak iti kolehyo. Engineering ang mainaig iti barko ti inalak a kurso, takas na ko na ni nanang, kayat na nga agbalinak asiman. Gaputa dayo ti balay mi iti pagadalak, kapilitan anangalak iti abangak tapno sa anak amarigatan. Ket idi napanak nagdalos iti pagnaedak, sakbay nga umakarak, napasamak ti jakpulos ni namnama apagteng. Akong dito abanga kapag naedak, kabayatan ti panagadal ko iti koleyo. Pasit lang dito asilid, ngam napintas. Makapasalibo kagrik na dito a lugar. Nagmayat ngamin ti pulo iti angin na sumrak. Iti kanito nakalukat dagit ti tawa. Rugi akon adalusan dito a pagyanak. Anya tinat naganadalapos ko. Libro. Apay nga dakasta diti Ha? Nailukat ti pinanid day ta libro anat naggapo iti pulo iti angin. Pidutok man day ta libro. Ha? Anya to'y nakasurat dito libro. Ayatan ti Apo. Ha? Apo yakas ti tilinaon dito libro. Ni? Daan gaya mabiblia dito eh. Tsak nakita adagos. Tamalaksid adaanin. Nakataptapok pa eh. Pagpagak. Tapmay katitapok na. Kalpasan na. Ikabil ko lang dito silid ko. Tapno at danto basbasak.
Hello, Nanang. Naimbag tayo mawag kayo. Kailiw kayo una yun. Kumusta ka ngay anak ko? Kumusta ti panagadal mo? Nasayat mo't, Nanang. Main enjoy ko ti kursok. Wen gayam, Nanang. Insa mirak pa'y tinag-enroll iti Bible School. Ha? Kasta ka di anak ko? Ni, amang ano awan mo't inanamon? Di nakbagdanagan, Nanang. May saday ti amang mangtad inspirasyon kanyak. Tapno agadala ka na imbag. Ken tapno magunod ko ti arapa apyo para kanyak. Ay na, nagsayaatan ngay. Talaga nagbalbaliw ka na namin pinsan. Sabalin jay sigud anel nga ibagbaga ti kalugaran tayo analoko. Kan awan to ti maragpat na itibiyag. Kaya't ko panagnakan kadakwada nagkamaliday ti panangipapan kanyak, Nanang. Naitanam amin iti panunot ko dagitag kakadakas ngayon sa usawang da. Manipod kinaubing ko. Kat day ta tinangtad kirad kanyak. Tapno aramidag anasaya ti biyag ko. Kastamot ang ti biyag yu pamilyak. Ikarik, Nanang. Ipaayan kayo iti ginawa. Nel, anak. Iso nga pa man na makaturpusak. Agsapol akadagos iti panggadak. Kat pagawidan kayon tumatan. Ag for good kayon ton dito Pilipinas, Nanang. Agina na kayo matan. Kaya't ko nga enjoyin niyo matan ti biyagyo. Da kayo ka ni tatang. Agyaman anak ko. Itapay lang, napalalo aragsak kon. Ta saan kami nagkamali ka ni tatang mo, anang paadal kan ka iti kolehiyo. Saan na pulos, Nanang? Kat pagyamanak unay deta kada kayo. Nagdakkel at tulong ti panagtalikyo. Kastamot ti suportayo kanyak kan ni tatang. Nel, anak, kablaawan ka iti panagturpos mo. Agyaman nak tatang. Ang mamom, Nel. Talaga na sorpresa ak anak ko. Kunak no kaduan ka lang nga umuli ti stage tapno alam ti diplomam. Talaga na sorpresa ak tanagado ti awards anagunod mo, Nel. Impagarup ko idi no pang magusto lang kaninanang mo. Iso nag-enroll kay ti kurso akayat na. Hanggang talaga gayam ngayon pasnag mo tinagadal. Tatang, kanayon da kapaymat niya ikumpara iti kanimanang mo. Nang runa iti elementarya kan high school kayo. Tapagpasalang dagiti gradom. Ngam ka ba alamat gayam no talaga nga ipasnag mo ti agadal. Nagbaling namin nakarit kanyak dagiti ibagbaga dagiti kalugaran tayo edi. Asyak ti mangipapay iti malas iti biyag tayo. Iso apulos asaan tayo arumang ay. Ken dakala katulungan kiti panagbalbaliw ko ti panagbasbasak akanayon iti Biblia na sarakak iti boarding house ko, tatang. Anak, kastamot ti panagatendar ko iti Bible School. No kasta nga da bakante nga oras ko. Maragsakan anak ko. Tanasapa nakapagpanunot ka. Kat mamatiak. Kastamot unay ti ragsak ni nanang mo. Nga oray no saan ang nakaawit adim maray ti panagturpos mo.
Sagot ko day tabaligi kada kayo ko ni nanang, tatang. Ikarit nga ramidak ta amin. Tapno maipan nakaldak nga anak yo. Katnam na mahal ka saan pa anala daw ti amin, tatang. Saan anak? Tinapatag kada kami kan ni nanang mo. Katagbalin anasaya ti masakbayam. Maadaan kay tinatalgad at trabaho. Tapno marugyam mo tin aplanwan ti maipapan iti biyag mo. Tatang, amin nga arapahap ko kat karaman kayo pamilyak. Ikarik, yaon kayo iti kinarigat. Hello, nanang. Naimbag tayo mawag kayo. Awagan kayo kumankat. Excited namin amang kablao kan ka anak ko. Kasla kaano laeng idi nagturpos ka iti high school. Ngam ita, nagturpos kan iti kolehiyo. Kamaudyanan na, natungpalan tinabayagan nga inkarkararag ko iti Diyos. Ama katurpos ka iti panagadal mo. Tapno sumaya at to tibiyag mo iti masakbayan. Gapo day tayo iti sakripisyo yo. Kan, saan niya pa nang talikod kanya kan ni tatang? Nga uray ado tinaaramid ko apa kay babainan nyo iti kalabas. Gaputa ang mumi, adumton to ti aldaw, ama kapanunot ka anak ko. Iso nakigasang-gasa tak dito'y balasiw taaw. Kat saan kaya paayin, nanang? Sapay la ko ma, tama kasapul akadagos iti trabaho. Kalpasan na mailapas ko amin nakasapulan iti panag-apply ko. Ikararag ko iti Diyos. Asapay la kumata kanayon at arabayan nak. Matungpal amin dagita nga al-alma ng anak ko. Basta buyugam tinapas na kakararag, kan determinasyon ti amin akayat mo nga aramiden. Agyaman ak nanang. Katkayat ko. Apaman na maddaan ako ni tinatalgad at trabaho. Agawid kayong tumutten. Tapno makainan na kayon. Iti kasta. Agdadan na tayo manen. Tatang, napinta sa damag. Adan naawat ko nga awag iti may sa kumpanya nagaplayak. Agpaiso, anak ko. Wan tatang, kat may sa dadya kadakkilang nga agency dito Pilipinas. Ay na, nagsayatan nga anak. Mangrugin amay paaykan ka dagiti parabor ti Diyos. Wan nga rod tatang, kat pagyamanak unay daytay ti Diyos. Sigurad wag arumang ayon ti biyag tayo tatang. Kat amo ka maragsakan mo't ni nanang. Apaman ang maamuan na dito adamag. Ay, kaano nga rin pa nag-report mo, anak ko? Mapana ko ninton bigat tatang. Ala nga rod, lalaingam nel. Amok akabaalam ti amin nga ipatrabaho daken ka. Ikarkarigatak tatang. Katapaman nga agbalinin nga stable ti trabahok. Pagawidin tayo to ni nanang. Husto mo ti ado atawan na naging nadayo kayo para kada kami agkakabsat. Siya kung ti mangituloy ang mangipaay kadagiti ar-arapapon tayo tatang. Panawin mo ten, tapno agdadan na tayo manan asang kapamilya. Napagasatanak anaawat iti nagaplayak at trabaho manang Emmy. Ket daydiin tinangrugyan ti panagbaliw ti biyagmi asang kapamilya. Ado tinasdaaw akalugaran mi, tadida namnamaan akabaalak ti agbaliw, kan agbalin a maysa a professional.
Sa anak ang nagimula iti sakit tinakam kadagiti nangumum si kanyak manang, taamok ababaan iti kastoy a kapanunutak, ad-adu pa iti ipaay ti Diyos a parabor kanyak. Nag-for good mata ni nanang ko diti Pilipinas, iso nga agdadan na kamin. Babaan iti matagtaggadak, na ipaaramid kon ti balay mi. Nakaibangon akmatan iti negosyo, nga iso itan ti imatmatunan ni nanang. Nakagatang akmatan kadagiti dingwan a mabalin at taraknan ti amak, kan adamatan nagatang ko alugan, apara iti pamilyak. Aging gaitamanang agtrab-trabaho akpailaang diti barko, kat na duma-duma matan apagilian tinadanon ko. Saan anarigat ti agbaliw, nang runa no adda arapaap mo iti biyag, para ken ka, ken iti pamilyam. Ken kang runaan na, masapulakid dawon tayo akanayon ti panang tarabay kada tayo ti Diyos, iti anyaman aganwat tayo iti biyag. Agyaman akmanang iti panangidrama yo iti padas ko. Kat sapay ko ma, taagtultuloy ti panangidrama yo kadagiti padas ti biyag, amang liwliwa kada kami nga adda iti adayo a lugar nga agtrab-trabaho para iti pamilyami. To'y pagayam mo, Nel. Nel, pagayam ko, kablaawan ka, tanaragpat mo ti amin nga arapaap mo iti biyag. Sika ama si idi, sika itan ti mangipapaay iti nasaliwanwan a biyag para iti pamilyam. Dayawag mo ti kinunam asaan ka nagimula iti sakit tinakam pagayam ko, taawan tinasayaat nga itdanday ta. Agpaaylaang dayta atubang kadagiti napintas agasat asumangbaykan ka. Sapay ko ma, taagnanayon asikakaradkad ka, kat aganad ka iti sadino man a lugar nga ayan mo iti agdama. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya.